Friends, ami khan etia etu jaga te ahina ase, Kohima bypass landslide jaga te, aru etia early morning te ami khan, aji 27 July 2025 early morning la ase. To apni khan moi ke comment section te hudi thaka nishina ahi kena latest update dibole nimite etia etu Wokha aru Aijiling wala etu bypass para jala etu junction te punchise. Aru yate punchina dikhi ase, yate rasta tu etu close ase de, etu jabole nadia hoise. Upane tu etu eneka no entry kurina ase, sob bon kurina ase. So age te kina hoise najane, hoile bi jaina moikhan tate bi jaina dikhabole kuribo, hoile bi etia tu etu close kurina dikhi ase. Etu karne apni khan bi etu kun kun etia travelers khan aha ja aru kuribole ase, apni khan ekjon ekjon ke etu share kuri dibi aru etu sai kene aha ja kurle bhal hobo. Aru apni khan best way apni khan parile tu alternative road Jotsoma follow kurile bhal hobo, nohole bi 10 mile iti pane jala tate pane jale apni khan karne bhal hobo. Etu he apni khan ke short information ani di ase. So apni khan sai kene ekjon ekjon ke share kuri dibi, ekjon ekjon ke dikhai dibi, aru apni khan etu sai kene moi la channel tu follow kurina rakhibi. Moikhan latest update tu apni khan ke hodai di thakibo. So thank you so much apni khan moi la video sai dia karne.